Isai bung 13 chang 1-a inthoka chang 22 chen. Babulon phurrik. Amos naupa Isaiin a hmu chu, tlang insang sipa chun puonzar khai unla, inring takin anni chu khek khum ro, kutin hui ro, mi lienhai kawtkhara an lut theina dingin. Ka mi thienghlimhai chu thu ka pek ta a, ka mi hrathai chawimawia ka um lai. A hlimhai chu ka lungsen hrikthlakna dingin ka ko bawk a. Tlanga mipui ri, mipui nasa tak ri ang el chu, hnam tin lalrama umkhawmhai sa mur mur ri chu. Sipaihai Lalpa chun ral thaw dingin sipaihai an pun tawl a ni chu. Kawlkawdawng tawp ret, ram hla taka inthokin an hung a. Lalpa le a lungni nawna hriemhreihai ram po po hi sukse dingin. Inrum rak rak ro, Lalpa ni chu a hnai ta si a. Iengkim thaw theia inthoka suksietna a hung tlung ding a nih. Chuleiin kut po po chu hrat naw ni a, mihriem lungril tinreng khawm intui hmang a ta, chun ṭieng an tih. Natna le lungni nawnahai chun man tawl a tih. Nuhmei nauhase angin nang an ta, mak inti tuong an tih. An hmelhai chu meichawk ang el ni tawl a tih. Ngai ta, Lalpa ni chu a hung tlung ding a nih. Rapthlak tak, a lungsenna nasa tak le ṭium tak chu. Ram rausan ding le chutaka misuolhai chu a sunga inthoka sukbohmang dingin. Vana arasihai le an arasi umkhawmhai chun an var insuo naw ni hai a, nisa chu a suok laia sukthimin um a ta, thla khawm a var chu an vartir ta naw ding a nih. Chun khawvel hi a suolna leiin hrem ka ta, mi rilohai chu an khawhlona leiin hrem bawk ka tih. Chun mi chapohai uongthuong chu sukbo ka ta, mi ṭium chapona chu sukhnuoi bawk ka tih. Mi hi rangkachak inthieng nek khawma vang lemin siem ka ta, mihriem ngei hi Ophir rangkachak inthieng nek khawma vang lemin siem ka tih. Chuongchun van khi sukthin ka ta, hnuoi khawm hi a umna hmun sawndawr khawpa sukhningin um a tih. Sipaihai Lalpa lungsen leiin a lungsenna nasa tak nia chun, chun hieng hi hung ning a ta, sakhi hnawt zek ang le, beram tu khawmin a khal khawm lo angin, mitin mani chipuihai tieng seng nghang an ta, mitin mani ram tieng seng tlan hmang an tih. Tu khawm an hmu taphawt sun thlengin um an ta, tu khawm an man taphawt kawlhnama sukthlukin um an tih. An nautehai khawm an mithmuah innawi dar khawpa hnuoi vuknaa hmangin um an tih. An inhai chu rawkin um a ta, an nuhmeihai chu pawngsuol tuok bawk an tih. Ngai ta, Media mihai an thaw dingin chawk tho ka ta, chuonghai chu tangka ngaisak naw ni hai, rangkachak khawm lawm naw ni hai. An thalngulhai chun tlangvalhai chu suknawi a ta, mi rila ra lunginsietna hrim hrim nei naw ni hai, an mit chun naupanghai khawm hla naw ni. Chun Babulon lalram tin ropuina, Kaldai mihaiin an sung thil mawi tak chu, Pathienin Sodom le Gomorrah a sukbohmang lai ang khan la um a tih. Iengtik lai khawm chutaka chun mi um ta naw ni hai a, sun um sung po po chun a sunga um um naw ni hai. Arab mihai chun chutaka chun an puon in chu zar naw ni hai a, beram vengtuhaiin chutaka chun an beram huonhai siem bawk naw ni hai. Thlalera ramsahai chutaka chun bawk an ta, an inhai chu simbuon sip a tih. Ostrich hai chutaka chun cheng an ta, sakelhai chutaka chun inhnel lem tang an tih. Chun satenethai chu an kulbingahai chun inhram an ta, sihalhai khawm an lal inhawi tak takahai chun inhram bawk an tih. Chun a hun ding chu a tlung ding a ni ta a, a nihai khawm sukseiin um naw nih.